Malaquías 3:10. Yo el Evangelio, hermanos. Nuestra actitud al diezmar, obediencia a Dios. Amén. Traer los diezmos en la iglesia, Malaquías 3:10. Amamak li junjunq sa' xna'aj li lajeetqil sa' li altar. Sa' xk'ab'a' li Dios, Awa'b'ej, li K'ajolb'ej ut li Loq'laj Santil Musiq'ej li tenamit naxye. Jo'kan ut naq k'amomaq chaq chixjunilex li junjunq sa' xlajeetqil sa' xna'aj li mayej re naq taawanq li k'aru taak'anjelaq sa' li wochoch ut yalomaqin anaqwan rik'in a'in ma ink'a' ta tink'e chaq eere li choxa ut tink'e chaq li chi numtajenaq leerosob'tesinkil chan li Nimajwal Yos. Chexhilanq, hermanos. Sa' xjolomil li aatin kixye naq nuestra actitud al diezmar, obediencia a Dios, traer los diezmos en la iglesia. Amén. Li Jehová Jesús aj Nazaret yo xyeeb'al. Laa'at hermanos, amichos, li ink'a' nateeli chawu li xchaq'rab' li Jehova Dios. Qayehaq chi kama'an, o malaj nakanaw ut mare yal ink'a' nakawaj xb'aanunkil. Amén. Wiib' ru taatinaq ye. Número uno, qate'aq chawu li naxye li xchaq'rab' li Jehova Dios, mare yal maji' nakanaw. Número dos, malaj yal ink'a' nakawaj xb'aanunkil. Alabado sea tu nombre. Anaqwan, a' li raatin li Yos taatz'iloq aawe sa' laawochoch, sa' laatrab'aaj, at winq, at ixq. Amén. Yo'yo'kex k'emaq sa' lee ruq', iglesia. Nawank naq teeye li amén, hermanos. A'an a'in li aatin taatz'iloq aawe chanru nakatta'lib'an. Ma yo'yo'kex? Ma yo'yo'kex? Ma yo'yo'kex? Ma yo'yo'kex? Xqaye naq a'an a'in taatz'iloq. Chanru nakatta'liman? Ma sa aach'ool sa' laawochoch sa' laajunkab'al? Malaj wankat ut sa' li rahil ch'oolejil? Anaqwan toopatz'oq. Chixjunil xyaab' leekux naqaj rab'inkil. Chanru naq nekek'ax li kutan, hermanos? Ma sa sa' leech'ool? Naqaj rab'inkil b'i'. Chanru naq nekek'ax li kutan, hermanos? Ma sa sa' leech'ool? O malaj wan ra sa' xch'ool, yamaq. Ma wan? Y a su nombre. K'aru yo'oram? Xqaye naq li Dios yoo chi tz'ilok. Xekomoni naxye li tenamit. Chanru nakootalyaman sa' xloq'oninkil li Jehova Dios? Sa' li iglesia, sa' laajunkab'al, ma jwal sa sa' leech'ool hermanos chi junaq xyaab' leekux? Ma sa sa' leech'ool? Ma maajun ra sa' xch'ool? Wi wank junaq ra xch'ool, ink'a' sa naqloq'oni li Yos, ab'i chi us laa'atat wankat wi' porke xmaak naq yookat chi elq'ak chiru li Jehova Yos. Quien vive, iglesia? Y a su nombre, k'emaq sa' lee ruq', hermanos. Xb'eenwa xqapatz', Xqaye naq ma sa sa' leech'ool sa' li xloq'oninkil li Yos ut sa' leejunkab'al. Laa'ex xeye naq sa, pastor. Ut xqaye ajwi', wi wank junaq wan ra xch'ool, maak'a' li xtzakahemq, ab'i chi us taanaw wi' naq laa'at wankat wi' o malaj laa'o wanko. Koki, Emaxelero Iglesia. Porque Dios dice, traer los diezmos en la iglesia. Narana siena. Lina kakosoktesiki de Dios. Ama kwanil. Tusa aktasak sa tabernáculo de agua. Majocan, hermanos. Y a su nombre. Tag ama kwanil tusa aktasak sa altar de Dios. Anisa nakayabal tag aktasak. Ha? Chiruli Queen. Champe hermanos, Saskayabaya como a Dios. Saskayabaya como a Dios. Aleluya, Yamaxeleru hermanos. Hanarana sena tokat silokolin como a Dios. Hanarana sena tokat suan kirirulikakwa. Hanarana sena tokat silabali como a Dios. Yo que estaba Yo el evangelio, hermanos. Cuando sa Ah, querele maestro, van Dios a que agua. Yo quince al balicaldo na Juan Dios. Van Dios agua. Kaundak sa tiyabak porque sa kanap sa kanap sa snabla la etile aran sa altar hermanos kamaksalero aleluya. Sa caldo que la querer Dios, a Dios a que agua. Para que siya hermano. Sa tiyabak kaila, sa tlotek, sirulikutan ko alek, sa tlotek, sirulikutan eku, que maxilero iglesia. Yo el evangelio, hermanos. Pagkakesa rin, nandiyan ang yokes no kuningkilit ko a Dios. Hanain na lang kagwa kiki. Kamamak! Isoma! Likungkung sa snag islakit Irulek ang Chanji Dios. Amén, iglesia. Renak ni Dios. Dakwang tsakirilobal sa smenya akong kabal. Yo el evangelio, hermanos. Li Dios naketsa aniliralal. Utis que se la que bendición. Y a su nombre gloria. Hermanos. En casa se nao charo nagkatalimang Madyogat sila como a Dios. Habang di mensaje yo sa silbay. Utyo sa tawan. Arkuan di kapal lang. Yo el evangelio, hermanos. Sves na hinganat sa klok ko. Skaps na tena Doch sa konsulting pisinin dakitil ko. Rosh na tena tiging akis at lok mejor ating etchan. Managulinas mas kitsin. Amados hermanos, Arupenis men, space na tena tokos to sa konsulting etchan. Skaps na tena hingas at lok ko. Masyadawin Ros na tena mejor ating etchan ko. Amén. Yamak si komunilbi. Space na tena Makis at lokto ko sa konsulting etchan ko. Machoke siya ba? Uno, dos, tres. Space na tena sa konsulting etchan ko. Sek mo Kami espero na us. Space na tena to sa konsulting etchan ko. Naxtz'aqlok. Rox mate naxk'atab' li chik. Mejor ink'a' tink'e. Jo'kan naq toq'ob'eb' ru li kok'al sa' laawochoch, chakuyaq li maak xyeeb'al li waay. Emaq sa' lee ruq' iglesia. Ra xq'axb'al li kutan. Saqew li kutan. Jan chiru li kutan lunes. Chulak wi' chi li martes. Maak'a' nayo'la chire laakeb' Martín por hermanos. Chulak wi' chi li miércoles. Maak'a' nayo'la. Te'yaab'aq laakok'al. Arrepiéntete pues. K'oxla ani wank xmaak. K'oxla ani wank xpaltil. Xwulak li jueves maak'a' nachola. Aatrab'aaj naq taawanq ink'a' nakataw. Arrepiéntate, chankeb' laj Kastiiy. K'oxla b'i ani wank xmaak, amigos, hermanos. Y a su nombre, hermanos. Quien vive, aleluya, que ama a una iglesia. Jo' ke'chal ajwi' naq nokorosob'tesi li Qawa' Dios, ink'a' nakak'oxla tijok. Naq xetaw li caldo, hermanos, ma nekexyaab'ak chiru li Dios? Ha? Naq xetaw li caldo, ma nekexyaab'ak chiru li Dios? Taqsaq leeru naq xetaw li caldo ma nekexyaab'ak chiru li Dios. Quien vive, taqsimaq leeru. Naq xetaweb' li kar ma nakatyaab'ak sa' xb'een. Ha? Naq xetaw li ik ma nakattz'uyink chiru li Dios. Chink'a' taaketelom tijok espor, hermano. Por winq laj ye naq wan nach'i'ay li x'Elena li ralal ut ink'i' chi woq cha re li ralal. Yalan yo chi yek re papá pues. Qataw kape papá pues, chankeb' li kok'al, ma xe'wab'i? Wulak chire laakuxin, Elena rin jam chi woq sa' aawe chanchat re laakach'in. Amén. B'ar tintaw tink'aawe chanchat k'a'ut neke'wa'ak ut chi kaxul neke'ruprupik yamaq sa' lee ru iglesia. Y a su nombre. Peya kama' naqak'ul hermano. A'anaq a'anaq eeye mejor kama'an chaqex. Thank you. Yo chi aatinak xmusiq' li Dios. Jeremías. Xwulak, xwulak wa'leb' ex was wiitz'in. Uu, chan k'asa', maak'a' xwaheb' li xul. Amén. Ma wankex arin. K'aput. K'emaq jo' neke'xk'e chaq laj mano dur junxil. Moch'omaq leeruq' hermano. K'emaq chi kamino. Vives usted. Uno, dos, tres, k'emaq hermano. Kamin teke. Eso sí. Kamin teke. K'emaq hermano. Chubunilex wi. Uno, dos, tres. Taqsimaq leeruq'. Kamin teke. Temoch'ok leeruq'. Ma xetaqsi hermano. Tex'ab'ink wi hermano. Kob'atz'unk de yoko. Rik'in raatin Qawa' Jesús. Ma xek'e? Ulex hermano. Anaqwan yookeb' sa' komonil. Ma xek'e hermano, taqsimaq leeruq'. Taqsimaq leeruq' pero naq sa' partido ak xek'e raj chikan. Taqsimaq leeruq' b'an. Uno, dos, tres, qayehaq. K'uub' asa'. Xmaak naq moch'mo li quq'. B'antiox hermano. Ah, ilomaq li bendición xink'e re. Ah, xere. Us tana naq teeto li ke. Amén. Ma xetay ru xinye re. Oh, mochmo li quq. Mingan kiri ko Elias na nagkameskwa, xmaneb li xul. Yo lix evangelio li caballos. Emak iglesia. Naq mas pixeba cristian chiru caballos, abimakot. Yo que será mi kirema. Abimak li mensaje en hermano. Porque cuando sut naklao mas toko biku sa di sa di kapabalis paskitin. Yo yo evangelio hermanos. Nabane bi kastitin ni descending kan que chiru di Dios. Hermano, ni que esté hermano Osvaldo. Saka ni kwa sa kwa kwa, saka sa kwa, saka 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 na kwa, huna kita kwa. Makay kwa. Ha ne wala bisa. Setayo. Kui ba kwa kui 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 ba kwa kui. Pero ti ka mama cha di tinang ka kui ba kwa kui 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 ba kwa. Amén. Magwa ko nakralas ka Dios, hermano, taxkwa. Evangelero iglesia. Pisocho como a Dios. Masyadyo hermanos iglesia. Yo que saben que mensaje. Arbet kakamu le kalakhet khil. Hingas ko be. Arbet kakamu. Arbet kakamu. Ha? Salis altani como Dios. Amén, hermanos. Rena osokta simbilakat, iglesia que se la hago. Alabado sea tu nombre. Aleluya, hermanos. Listenamiti como a Dios yo que Sebi kutang kedakwan. Amén. Kakelosik mayak dinade bayi chikamay. Tingkamo at beko dinade bayi magyokat si kwamingki. Emak selero. Sa kunikutan, lismusik ko Dios kisipin, anak kwanza, heblitenamitza, o kebrengel angile riblik arurech ribile ribcha. Talakay kaskamsit sa kribep sa diskalibane sa disparcere sa dismusik Dios. Que maxelero iglesia. Spanak mag-atak sa kemkepsa. Uthayo kechilibal. Pero cuando se rusujikia Habana ini as haban hermanos. Yo el evangelio. Gloria sea tu nombre, hermanos. Aleluya, hermanos. Ut nakasyak pinakamagali tuminsan ko. Magali tumin, hermanos. Makoanak magali tumin. Arin kwan na wali ko sa pesingki. Yo yo evangelio. Un ejemplo. Chirul saman, hermano Efraín, junimal la katkil chiruli jun saman. Chiruli jun saman. Harupe. 300, 350. 300, 350. Chiruli jun saman 300 o 350 cha. Ulat hermano, ano pala gawa? O Humberto. Más o menos 500 quetzales. Chirukun saman, wajuna 500 quetzales. Ulat o amartos mahun sa ano ko. Harup, chirukun saman. 50 kutan chan. 300 jun xamaan. Hermano René chiru jun xamaan. 180. ¿Ah? Si 30 li kutan 180. ¿Así? Hermano Osvaldo. Chiru li jun xamaan, jo'nimal xatrosob'tesi li Dios. Sachenaq sa ato. Chamas nawal kisik jo'kan naq ink'axte. Yamak celero iglesia. Kabiyak rik'in 500, jo'nimal 10 mula 500. 50. Qué bueno que Maxinero. 50. Jarus 10 mula 350. 35. 35. Jarus 10 muli 300. 30. Masentiende aquella. Jarus ni jun xamaan. ¿Ah? 400. Jarus 10 muli 400. 40. 40. Alabado sea tu nombre. Llama acelero iglesia. ¿Cuál es tu mine? ¿Cuál es tu mine? Chiru jun xamaan que es los ofrecidos. Aunque maak'a chiru jun xamaan, pero nakakil jun nakaketsal. Aunque maak'a pero nakatao jun nakatiyas. Kana Paul? Jo'nimal nakakil chiru li jun xamaan. 150. Ay nak chinakay ini. Ay nak chinakay. Pagyaman na ka na Paul. Lahat ay. Harupes kabi kabiyak. 150. Harupos 10 muli 150. 30. Bek amak de kalma. Harup la es dinikis ke okre. Emak ko. Ha? ¿Sabe? ¿Qué que chiti 15. Eso sí. ¿Qué más celebro iglesia? ¿Eh? Sa sarta di Dios. Sa sarta di Dios. ¿Qué más celebro iglesia? Usrah nagtatikip sa manong kilat. Chocho el Evangelio, makwag-isarin. Rena kinkarach kakuliker, chkakulit kahomping, takseskamre itzmenit tukis linyome. Merabioma. Nakses naskamok itzahom. Ah, oliris itzahom. Olak niris itukis. Oh, nakasakew likutang liko sa Kung kaya kunirap da gawin ng eskrip preparan din sa kakada sa ni por Israel ang Warkola ko na numet sa kawan sa nikaskuti is sa spenen. Hanja ko de biris. Umagwang kaya rin. Diyan kaya makunak kami. Ema kunak sa lero. Chocho el Evangelio. Arina vale kwan. Arin kwan kayong kisi. Arin kwan ke kara. Arin kwan albañiluk. Arin kwan eh. Arun si hermanos. Laterman, kwan kayong samat. Kwan kayong ki azúcar. Kwan kayong cebolla. Kwan eh. Namal na kakayi. Pues entonces, Naval y trabajo. Entonces, sangre manadeba, nagkorosoftesin ito ba Dios? Entonces, compa, kilak sa ni sa ni Proverbios, ¿verdad? Emang sinero iglesia. Karon na siya ni Proverbios. Proverbios capítulo 3, versículo 9 al 10. Chekehaq xloq'al li Qaawa' rik'in li k'aru wank eere. Temayejal li xb'een ru leerawimq chiru li Qaawa' Wi teemayeja li xb'een ru leerawimq, q'axal wi' chik naab'al li ru leerawimq teexok ut q'axal wi' chik naab'alaq leevino toj reetal taajoye'q. Amén. Ah, será Chi toj reetal taajoye'q. Cha. Amén. Naraj naxye naq tnujaq reetal tz'ilinaq chire taajoye'q. Ma xetay ru iglesia, k'emaq chire ru. Cherahaq li Qaawa' li k'aru wank eerik'in, li k'aru wank eere, cha. Amén, hermanos. Chek'amaq ru leerawimq re naq li Dios texrosob'tesi. Yo'yo li Evangelio, hermanos. Ch'ina'us yo xyeeb'al li xloq'laj chaq'rab' li Qaawa' Dios. Chek'amaq chaq. Yo'yo li Evangelio, hermanos. Gloria sea tu nombre. Janaín, li xpaltil li tenamit chiru li Qova Dios. Ut a na'leb' a'in aajel raj ru naq taak'am li nakatrosob'tesi wi' li Dios. Rik'in laa ketomq, laa wawimq, chixjunil, amados hermanos. Gloria sea tu nombre. Meekanab'om xb'aanunkil laa'ex hermana ixq, inyehom eere jun sut naq chekanab'aq xb'aanunkil naq naq nekejunkub'eb' lee kaxlan chankin eere, nakab'oq jun li ch'ina al, jun li tux taaye wa', jun li tzo' taaye chankat. Meekanab'om xb'aanunkil a'an. Ha? Ka'ajwi' tat-elq wa', tatqaalina chirix kab'l ut naq tat-elq toj toq'eq tz'aqat naq tatxik cha. K'emaq sa' reheb' li iglesia. Meekanab'om xb'aanunkil a'an. Ha? Nakaye jun li tux taaye wa', jun li tzo', jun li tux, jun li tzo'. Tiyal li Evangelio. Ut naq xwulak xq'ehil, yal ta jun nayo'la. Us wi xyo'la junaq, pero mol xe'ru jun. Yo'yo li Evangelio, hermanos. Yemaq xeleru iglesia. Yo'yo li Evangelio. Ut teek'am sa' lix altar li Qova Dios. Re naq li Qova Dios texrosob'tesi chi naab'al naab'al. Taatamq lee vino, taahoye'q chan. Sa taaloq'oni li Dios. Aleluya! Ma wankex arin hermanos, que marcelero. Sa' lix hu li Tesalonicenses, Segundo de Tesalonicenses, no, yo con Dios ama al dador alegre, Segundo de Corintios 9:7. Dios ama al dador alegre, Segundo de Corintios 9:7. Gloria sea tu nombre. ¿Qué más celebra una iglesia? Cada uno de su, cada uno de como propósito en su corazón, no con, tri- no con tristeza ni con necesidad, porque Dios ama al dador alegre. Se comunica que Dios ama al dador alegre. Ink'a' nawab'i pasquichin. Dios ama. Dios hermano. Vengan a que aquellas castillas a las cuantas Dios ama al dador alegre. Dios ama al dador. ¿Ah? Más allá. Ah. Dios ama. Dios ama. ¿Pero qué? Dios ama al dador alegre. alegre. Dios ama. Sa xhu li Corintios kixye qe naq jwal aajel ru naq took'ihoq chi moko chi minb'il, chi moko chi puersinb'il, chi moko chi rahaq sa' qach'ool, sino que tqak'e chi sa sa' li qach'ool. K'emaq sa' lee ruq', hermanos. Rik'in utan toorosob'tesi li Q'uma Dios. Trosob'tesi laatrab'aaj, trosob'tesi laach'och', trosob'tesiheb' laakok'al mare k'ojkeb' sa' li escuela, trosob'tesi laaketomq chirix laawochoch, trosob'tesi laawamiiw chirix laawochoch. Ut trisi ajwi' xwankil li yajel li nachalk li kaqi yajel. K'emaq sa' lee ruq', amados hermanos. Gloria a Dios. Sik'oqorin sa' li chaq'rab'. Aleluya, hermanos. ¿Quién vive, iglesia? Gloria sea tu nombre. Gloria a Jesús. Qasik'aq naxye. Qasik'aq sa' lix hu li sa' lix hu li Hechos. Amén, hermanos, iglesia. B'ar wi' naxye chi kama'in, recordando sus promesas y lo mucho que Él ha hecho por nosotros, alabado sea tu nombre. Hechos 20. Hechos 20. Alabado sea tu nombre. Hechos 20. Al, al 35, amados hermanos. A mí Rik'in chixjunil a'in xinb'aanu, xink'ut cheru chanru li xtenq'ankileb' li te'raj tenq'aak. Chixjunil k'aru xye? Chixjunil chijultiko'q qe li kixye li Qaawa' Jesus, q'axal us li k'ehok chiru li k'uluk. Alabado sea tu nombre. K'emaq sa' lee ruq', Iglesia. Q'axal us li k'ehok chiru li k'uluk, ex was wiitz'in. Rik'in li xk'eeb'al li naraj li Dios, mas naab'al li qosob'tesinkil talaje'q qak'ul. Ab'anan, laa'o b'i', wi naqaj elk sa' li ch'a'ajkilal a'in, Wi naqaj elk sa' li majelal a'in, wi naqaj elk sa' li rahil ch'oolejil a'in, k'a'ut raj naq ink'a' b'i' took'oxlaq kach'inaq chirix naq ma us yooko malaj ink'a' us yooko? Anaqwan, yaal ajwi', Dios ink'a' nakatxkanab' chi maak'a' laawa laawuk'a'. Ab'an li xyaalalil laatumin yal aj k'e b'oheelt maak'a' naxb'aanu. Jun k'amok ajwi' nawank ut nalaj na'oso'. Alabado sea tu nombre, ma yookex chi wab'inkil. Ink'a' naxk'ut k'aru li xtrab'aaj. Nak'ulunk sa' jun mutz'uk nasach. Sa' xk'ab'a'in naq yooko chi elq'ak chiru li Q'uba Dios. Mare xak'e raj junaq aajuramento, mare xawa' raj naab'al aawamiig, xak'e naq t-elq chaq li wamiig tin'ok sa' construcción rik'in wochoch mare chanchan. Lamentablemente x'el laawamiig moko xk'utum ta b'ar xko' li xtz'aq ut ink'a' xat-ok sa' laaconstrucción rik'in laawochoch. ¿Quién vive en iglesia? Llamaq sa' lee ruq', hermanos. Mare xak'oxla raab'al naab'al li k'al. Ab'an lamentablemente xaye naq naq el chaq tink'al tink'ayi naab'al ixim ut tinloq' naab'al li k'aru we tintiqib' wib'. Pero lamentablemente ink'a' x'usa laawamiig. K'aputan sa' xk'ab'a'il ak xnaw li Dios naq ink'a' yooko xk'eeb'al li naxye li Dios. Yo'yo li evangelio, hermanos. Ma wankex arin, iglesia? Xak'oxla jun chik li na'leb'. Anaqwan xintaw jun intrab'aaj. Anaqwan naq tintoje'q tinch'utub' lintumin. Tinloq' junaq inb'eleb'aal ch'iich', chankat. Lamentablemente, ink'a' nach'utla laatumin rajlal li po. K'aput yooko chi elq'ak chiru li Jehova Dios ut ink'a' kixk'a aawe laab'eleb'aal. K'emaq sa' lee ruq' Iglesia. Xawaw naab'al k'aru aawe chiru li ch'och'. Xaye, Anaqwan tink'irisi naab'al inketomq. Lamentablemente, ink'a' x'usaak. Xe'kam laaketomq xmaak naq yooko chi elq'ak chiru li Dios. Amén, hermanos. Laa'at tatwinq. Mare yalaq laawixaqil jwal kaw xch'ool. Ink'a' naraj xjek'b'al laak'anjel laatrab'aaj re li Dios. Pero ye re, At wixaqil, chinaq sa' aach'ool naq Dios nak'ehok re. Qixyaq li naxye li Jehova Dios. Laa'at at ixq, mare laab'eelom naxye aawe naq laa'at k'ehok raj nakawaj. Pero a'an naxye naq ink'a'. Pero ye re, Laa'o noko'ilok li xmajelal li kutan chaq'at re. Xintik chi kama'in, qayoob'aq xk'eeb'al chaq'at re. Alabado sea tu nombre, se habla con iglesia. Chaq'lenqex, hermanos. Janaín kixch'oqloq laj chaq'rab' li Jehova Dios.